Tawnnain han ding ve reng reng sela. Kan lawm e. Kan team leader, Pu R Malsawmtluanga. Ani hi MLA General Election kan nei chhung khan Election Department-a awmin candidate te thil poimaw leh party tan thil poimaw zawng zawng buaipui feltu kha a ni a. Helai bialtu hi ni bawk a, in vannei hle mai, in mamawh te hrilh ula, anin a lo keng zel thei dawn a ni. Pu JH Lalrimawia, ani hi lo ding sela. MCS retire a ni. ZPM-ah hian Joint Secretary a ni a. Pu C Lalnunmawia, ani pawh hi Headquarters-a Joint Secretary bawk a ni. Pu R Lalthakima. Ani pawh hi Headquarters-a Joint Secretary a ni a. Hmeichhia pakhat kan rawn hruai a, a pasal phalna thlapa lo hruai kan ni a. Pi Lalhlimpui, Pi Mami. Ani hi organizer-ah khuan a awm a ni. Pu C Lalringliana. Kan lawm e. Ani pawh hi organizers-ah a awm a. An nu nen hian an rawn campaign char char a ni a, mahse zanin an nu lo tel lo ni awm e. Pu Zosangliana. Ani hi DCO a ni. Kei hi K Lalrinsiama ka ni a, Headquarters-ah khuan Secretary ka ni. Hei zaninah hian Hmar khawpuiah kan lo kal a, nuam kan ti. Kan hma lawkah hian kan hriat ang khan ni 19-ah hian Lok Sabha MP kan thlang dawn a ni a. Kan hmu cheu a, kan thla a muang. Zaninah hian ZPM General Headquarters-in chibai a buk cheu a, nangmahni vang hian kan thla a muang a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Rilru fim tak puin kan hma inthlan hi kan hmachhawn dawn nia. In zavaiin duhsakna ka hlan a che u. Min lo hrethiam lawk ulangin kan ram tana CM thar ṭha tak kan Pathianin min pek avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi nan kan CM thar hnenah thil pek kan han hlan lawk ang e. Hmar Easkol leh kan Hmar hnam puan bah. Zahawm tak, ṭha tak mai hla phuah ka rawn sa ang a. Dik tak leh fel taka rorel hi. zaw. I chakna le i theina ni lovin, ka thlarau zawin le Lalpan a ti. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuarte chu ṭanpui ula. Khawngailote chu rorel sak ula, hmeithaite chu sawipui ro a ti. Ṭawngṭaia min zawna an sing chuan, van aṭangin ka lo ngaithla ang a. An sualnate chu ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang a ti. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuarte chu ṭanpui ula. Khawngailote chu rorel sak ula, hmeithaite chu sawipui ro a ti. Fel taka rel tur an lo chhuak a, thlipui laka humhimna ang mai le, thlalera lui luang le lungpui hnim ang, an mit pawn chiang takin a hmu tawh ang. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuarte chu ṭanpui ula. Khawngailote chu rorel sak ula, hmeithaite chu sawipui ro a ti. Chumi-a chuan tlang sangte chuan uain thlumte chu an far tir ang a. Nang chu a chhe lai siam ṭhatu le kawng siam ṭhatu an ti ang che. Amen. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuarte chu ṭanpui ula. Khawngailote chu rorel sak ula, hmeithaite chu sawipui ro a ti. Rorel sak ula, hmeithaite sawipui ro, Lalpan a ti. A fakna hla kan Pathianin kan ram le kan hnam tan mal min sawm sak rawh se. Ka lawm e. Pu Chairman le ram tana kan thawpui duh takte, hei Sakawrdaiah hian in hmaah kalphung thar mipui sawrkar hi ka lo tlangaupui zing tawh hle a. Zanin hi Sakawrdai khuaa mipui hmaa thu ka sawi vawi 15-na chiah a ni a. Tun hma kum 40 bawr vel aṭang khan he thu hi kan aupui ṭhin a ni. Tichuan a nghah chhung pawh a rei a, tunah erawh chuan khang thute kha tisa chan theihna turin Pathianin remchanna te min lo pe ta a. Kum 21 kal ta khan helai bial aṭang hian MLA-ah thlan tlin ka lo ni tawh a. Chuvangin politika rahbi thar min rahtirtu, min chuan kaitirtu bial a nih avangin Engtik lai mahin helai bial hi ka rilru hian a chhuahsan ngai lo va. Ka lo kal apianga ka sawi nawn fo chu, khawi hmunah pawh awm ilangin, helai bial MLA pakhat angah hian ka rawn inngai zel dawn a ni tih hi ka sawi ziah ṭhin a, zaninah pawhin ka sawi nawn leh a ni. Tichuan hei, campaign-a lo kal kan nia, official-a lo kal kan ni lo va. Chuvangin, vawiin tlai lamah te pawh interview te kan nei a, application tam tak kan dawng a. Tumah kha kan chhang ṭha ngam lo chu a ni. Zaninah pawh hian he khawtlang leh helai bial tana sawrkar tharin hmachhawp a neih sawi chak awm tak tak tam tak kan nei a. Mahse, Model Code of Conduct-in khatiang zawnga thusawi kha awi lo vangin, sawi chak awm tak tak ni mahsela, kha lam kha kan sawi tel thei dawn lo a ni. Chu chu mipuite pawhin a awmzia min lo hriatthiampui kan duh a. Tichuan, hei helaiah hian mi thar lawm luh tur tlem kan lo nei a. Thingsan aṭangin 11, Zohmun aṭangin 30, Vaitin aṭangin 19, Lungsum aṭang hian, chiang chiah lo hei hi, a vai 61 a ni a. Hei, mahnia Vanapa Hall-ah kick off program kan neih khan, homecoming, tun hma lama kan lo thawhpui tawh te zawng zawng, sawrkar kalphung kan lo vahvaihpui tawh te, kan sawrkar hlei thei lo vanga, harsatna vanga ruling lo bel te, lo bazar te, hrehawm ti taka kan ṭhen tak te, vawiinah hian party dang danga lo la cham bang, helaia lo kal leh dawna inthlahrung tawh ang reng si, eng emaw zat la awm te kha inthlahrung lova he an inpuia lo hawng tur hian sawmna kan siam tawh a. Kan policy-ah kan chiang tlang a, kalphung thar khami thlarau changtute kha kan ni a. Vawiinah hian lo kir inthlahrunna tur engmah a awm lo va. Tin, anni kher lo pawh sawrkar hei thla li hmel an hmu ta a, kan hmalak dan te ṭha min tihpui a, tihhlawhtlinpui duhtute zawng zawng chu Zoram People's Movement tih hi Mizo ṭawng chuan mipui movement tihna a ni mai a, mipui pawl a ni angin tu pawh tel theihna a ni a, kan lo welcome vek a, kan sawm reng cheu a ni tih kan sawi duh a. Chutih rual chuan fapa tlanbo thawnthua fa u chan chang pawl hi kan awm ṭhin a. Kha a fa u zawk kha a nau a tlanbo a, zawn pawh a tum lem lo va. Lo hawng leh se pawh kha ti vak lo niin a lang a, u ṭha lo tak a ni. A lo hawng a, a lo welcome duh lo bawk a. Khatiang deuh rilru pu kha, he party-ah hian senior intih te, hah tawh intih te zingah kan awm palh thei a ni. Chutiang rilru chu kan paih a ṭha ang a, mi tu pawh he policy tihlawhtling duhtute zawng zawng, Zoram politics-a Pathian ram tundin duhtute zawng zawng chu kan lo pawm vek a ni tih kha zaninah hian kan sawi a. Chung thu hmang chuan heng kan member thar 61 te pawh hi lawm takin kan lawm lut a ni e. Awle hei, MP kan han thlang dawn a ni a. MP keini kan nih ve lai khan MP fund kan tih hi a la awm ve ngai lo va. Kan dulama mite khan an rawn nei ta chauh a. Tin, MLA fund kan tih pawh hi kan inbial tirh aṭanga lo awm ṭan kha a ni a. Khatih lai khan nuai 5 MP fund-ah kan nei a ni. A tlem hle a ni. Chuti chung chuan daihzai tak khan kan hmang ve tho mai a. Hei, khati laia kan sulhnu kum hlun hmuh tur la awm chu Ṭingdil saw a ni a. Ṭingdil saw MLA fund aṭanga kan khuah a ni a. Khi laia Zohmun daia Rutmawi tuikhur tih te kha la awm em aw ka hre lo va. Khang te pawh kha MLA fund-a kan siam a ni a. Eng eng emaw kan thawk thei ve a. Tunah hi chuan MP fund ringawt pawh hi a lo ṭhahnem ta khawp mai a. Development thawhna tham a lo tling ve ta hial a ni. Tichuan, India ram hi hmun hnihin a inṭhen phawk a, BJP leh a thawhpuite NDA kan tih sawrkar lai mek an awm a. Lehlama opposition intel khawm pawl India an tih te an awm bawk a. Chung zingah chuan ZPM tih loh hi chu kan party pui dangte chu telna an nei vek a ni. BJP chu BJP a nia kan hria a, NDA member ni sa an ni a, Delhi-a zung kai an ni. Congress pawh opposition intel khawm zinga mi India tia tel an ni a, Delhi zawm bawk an ni. MNF hi regional party chu an ni nain, hei term khat zet chu NDA-ah an lo tel tawh a. Tunah hian an candidate-in NDA an zawm zel tur thu a lo puang fel leh tawh bawk a. Chuvang chuan tualṭo party an ni na a, Delhi thuhnuaia awm, Delhi zawm an ni a. Keini chiah hi tualṭo party, helaia Pathian leh a kohhran hote, Zoram mipui kan hnam kan sakhaw tana pawi tur leh tur lo, lo thliar fel a. Khawvela kan aia lal kan chunga thuneitu awm chuang tawh lo party, kan duh dan anga thu tawp siam thei awm chhun kan ni a. Hei kan MNF unaute hi an inti nationalist hle a. Tunah hian Manipur issue-ah te pawh pawn lamah chuan huai tak takin an ṭawng a, Parliament chhungah erawh chuan an ṭawng ngam si lo a ni. Hei tun maiah khan ka mobile-ah message a lo thleng a, Manipur aṭangin Mizoram a beh duh mi nuai tel hming pe signature ziak ten ka hnenah rawn theh luh an tum mek a ni. Chutiang chuan anni te nen pawh in unauin kan kal tlang a, vawiinah pawh khulai lei, Tuivai lei te kan rawn tlawh phei a. Chumi atan chuan hemi a thir lei kan tih ang chi hi han dawh phawt mai tur a ni a. Amaherawhchu a hlui ṭhi a, chutia sak tur a tih kha nia kan engineer te an lo awm a. A hlui hi chuan min dawl dawn lo che, sual palh a hlauhawm, a thar law law hi ni thei se kan duh mang e an ti a. Amaherawhchu thar a nih dawn kha chuan a man a tam hle mai a, vaibelchhe nga lai ngai tur a ni a. Engpawh ni sengin a thar tur angin ruahmanna lo insiam ula, hma lo la rawh u tiin hmun leh hmunah thu kan han ti tlu nghal a. Tichuan, khu khu theitawpin a rang thei ang bera dawhkai an tum ang a, kan engineer te pawh thei ang angin lo ṭawiawm ulangin, ei tur leh thingpui te pawh an mamawh ang, beiperek te pawh tui deuh deuh lo pe ula ṭha ang. Tichuanin mipui nen kan ṭangtlang khu dawh zawh vat kan tum dawn a. Chumi hnuah hemi kawngpui pangngai National Highway hi a lo chhuah hnuah lei pangngai, Bailey Bridge ni lo, a bulah khuan an dawh ve leh anga lei pahnih kan nei dawn a ni. Chu chu a la rei deuh dawn avangin Bailey Bridge hi tunah i dawh phawt mai ang kan ti a. Hei hi helai a mite, helai bial a mite mipui kan hmangaihna a nih rualin Manipur lama kan unauten he lam aṭanga ei leh bar engkim an lak luh theihna turin chutiang a tih chu kan tum a ni a. Heta Silchar lam kan panna tur Mauchar lampang kawng te pawh a ṭul angin siam ṭhat kan tum a. Khatiang khan helai bial mipui tan Kan sawrkar thar hian vaibelchhe tel hna a thawk mek a. Vawiinah a hmun te kan tlawh vangin chu kan sawi a ni mai a. Thil dang pawh sawi tur tam tak a awm a, amaherawhchu kan sawi vek a rem lo tih ka sawi tawh kha. Tichuan, kan MNF unaute hi internationalist hle hrih mah selangin NDA an zawm chhung chuan kan ram, kan hnam, kan sakhaw tan Parliament-ah BJP kalin an ding ngam chuang lo. Term khat kan hmu tawh a, awmzia an nei miah lo a ni. Kan Chief Minister te, kan Lok Sabha MP te ngeiin eng nge an sawi kha? Citizenship Amendment an dodal zia thu, a tawp thlenga an dodal tur chungchang an sawi uar em em a, video-in hmuh tur tam tak tunah pawh a la awm a ni. Amaherawhchu, BJP sawrkarin Parliament-a bill an put luh meuh chuan dodal chu sawi lo, lawmthu sawi chungin an vote a nih kha. Kha kha a ni tlat a ni. Chuan kum 5 chhung khan Parliament chhunga engmah kan ram tan an ṭawng ngam lo, a pawna an inhrosa vel mai mai ni. Kha khan awmzia a nei reng reng lo a ni. A chhan chu NDA tel zawng khan NDA Parliamentary Party an din a. Chutiang zelin Congress pawhin Congress Parliamentary Party an nei a, party tinin an nei a. Khata MP te khan Parliament chhunga vote lak a tul reng rengin ngaihdan hrang an nei thiang lo. Thlawp tur a nih chuan thlawp vek tur, dodal tur a nih chuan dodal vek tur a ni a. Min ngaihdan hrang lo nei seng, a ni lo zawngin vote lo thlak sengin MP aṭanga paih theih an ni a. Kan mi hriat chian em em, Pu HT Sangliana pawh kha hmana no confidence an move khan Congress lama vote a pek avangin, BJP MP pahnihin Congress lama an vote avangin an pahnihin MP aṭangin ban an ni kha. Kha kha awmna party thu kala chet chuan thil thleng a ni a, ban ngam a huam a. Pu Sangliana han sawi takah chuan hei a chak lo hle tawh mai a. Delhi tlanga awm chungin ZPM advisor lo ni turin ka sawm a, a phur khawp mai a, amah pawh. Amaherawhchu ka hriselna hian ṭha deuh hlek selangin a ti a. Mahse, phone a han inbiak pawhin ṭawng harsa ti hle tawh mai a. A takin kan thawk tlang hman tawh dawn lo ni mai awm ang aw, tih te ka rilruah a awm a. Tiang chuan, Pu HT Sangliana te anga an chhia leh ṭha hriatna nunpui ngam a, duh leh min ban rawh se, ka thlawp dawn lo tia an ding tluan tling ngam dawn a nih chuan a ṭha mai a. Mahse, an ngam lo tih kan hmu vek tawh a ni. Chuvangin tuna MNF MP hi lo thlang tling leh mai la, Parliament-ah BJP duh lo zawng engmah a ti ngam dawn chuang lo. He laia a inhrosak mai mai ringawt khan awmzia a nei lo. Khutah chuan a thlawp leh tho dawn tih kha a chiang em em a ni. Chu tak chu kan danglamna a ni ta a. Tunah hian a lehlam lehlamah hian tel thei reng kan ni. Tel ve tan pawh min it a ni. Hman kuma Kolkata-a rally kan neihah te pawh khanin hruaitu tlemte India rama kal khawmin thu kan sawi a. Chutah pawh thusawitu zing ruat ka ni ve a ni. Chutiang chuan kan zuk tel ve lawp lawp a. Tun ṭum erawh hi chuan khawi lam mah mah i bet lo vang. I tualdawi ang kan ti a ni. Hei India sawrkar hi tualdawi sawrkar a ni a. Tun hma lam aṭang tawh khan Russia lam ṭang leh America lam ṭangin khawvel hi inṭhen tawp mai a. Chuan indopui a awm pawhin an ṭang rual dawn a ni. Chumi duh ve lo chuan Nehru hun lai aṭang khan non-aligned countries a ti a. Tel bikna nei lo, zawl bik nei lo ram tualdawi sawrkar inzawmkhawm an siam ve thung a. Chungte avang chuan khawvel hi a ralmuang a ni. Russia lam leh America ram lama bet duh lo sawrkar lian pui pui tam tak an awm a. India hi a hruaitu a ni reng ṭhin a ni. Chungte chuan a thu a zirin, ṭan tlak an nih chuan kan ṭan ang a, a dodal tlak an nih chuan kan dodal ang tiin, kha pawl lian pahnih inkarah khan an tla zep tlat mai a. Khawvel hian indopui a la thlen loh phahna a chhan zinga tel a ni hei hi. Chutiang chiah chuan keini chuan Delhi-a zawm nei hi a him lo kan ti a ni. Kan zawma te khan thil ṭha an tih chuan a lawmawm. Amaherawhchu kan tan a ṭha lo an tih nia kan dodal ngam dawn loh chuan kan hnam, kan sakhua a ral mai dawn a ni. Chutiang chuan avangin keini chu i neutral ang, a thu a zir zel a, issue base in i kal teh ang kan ti a. Tichuan hei kan sawrkar hnuah vawi hnih Delhi-ah ka zin tawh a, engmah harsatna kan nei lo. Sawrkar hmasa MNF hun laia an sawi vul chu a thu a kan hriat lar em em. Kawng siamna chu mi kha mi an tih a tak hmuh tur awm si lo. An lo pek chhuah phal loh zawng zawng kha zan khat thil thuah kan zuk phih chhuak vek a ni. Min zawm ve lo, nangni chu kan en hrang chu min ti reng reng lo. Zoram mipuiina hneh taka an thlan tlin sawrkar kan ni tih an hria a, mi an zah der ve a ni. Prime Minister pawhin kan inhmu a sawi hmasak ber chu full cooperation kan pe ang che tih a ni a. Home Minister pawhin chu tho chu a ni. Chuvang chuan tualṭo party kan nihna avanga inenhranna engmah a awm lo va. Tun inthlan dawn hnaiah phei kha chuan kan budget piah lama mi, hei rawn ti rawh, hei ti rawh, mimalin kan lo duhsak ang che tia pui kha a vaibelchhe tel tam tak kan hnuk chhuak a ni. Chu chu a ni zawk a. Tin, keinin BJP an nia kan do dawn kan zuk ti bik bawk lo. Thil ṭha in tih phawt chuan outside support kan pe ang che u. Indo kan duh lo, inṭhian ṭhat kan duh kan ti a. Vai zia hi kan lo hre ve nel nual a, pu chi an ni lo tih ka chiang em em a ni. Vai hi pu chi an ni lo, ṭhian a siam chi an ni. Chuvang chuan pu neih kan duh ve lo a, ṭhian neih erawh chu kan duh a. Tualṭo party kan ni a, an lakah kan inkheng bet ve lo tih an hre reng, min nawr lui lo, min en hrang chuang bawk lo. Tiang chuan ṭha takin vawiin thlengin kan awm a. Hei tunah te pawh MP kan han inthlang dawn a, eng emaw zat duhsakna message te ka dawng a, kei pawhin ka thawn thla hlawm a ni. Tiang chuanin Delhi nen pumkhat ṭha taka, inṭhian ṭha taka awm kan duh a. Amaherawhchu kan tana ṭha lo an tih ni a thlen a, hei chu kan duh lo tia dodal thei ni hi kan duh a ni. Kan huat zawng thil ṭha lo an tih pawha ṭan tlat vote chhoh zel kha, kha kha keini chuan kan thei ve lo. Chuvangin Delhi tlangah thutawp kan tan siam a ngai lo a, helaiah thutawp kan siam thei a. Delhi malsawmna pawh kan duh ve tho, amaherawhchu Delhi malsawmna aiin Pathian malsawmna kan duh zawk. Pathian thu nena inkal chuan Pathian thu zawk lo rawh se tih kha keini ngaihdan chu a ni a. Tiang chuan tunah hianin NDA lam bawk hi an sawrkar leh dawn ang viau va. A enga pawh chu lo ni sengin ṭha takin Mizoram sawrkar te nen hna kan thawk tlang ang tih kan ring a. A eng pawh ni se kan support zel ang chu tih ringawt a, dawl zawr zawr ringawt kha chu mi an hmusit daih zawk a ni. Chuvangin tunah hian kan MNF candidate hi kan hnam tan, kan sakhaw tan a ding leh ngam chuang lo tur a nih kha chian em em avang hian a tu amah hian him lo, ZPM chiah hi kan him a ni. Khawiah nge an ṭhut dawn an sawi ve thei lo te an ti. Kan ṭhutna tur hi kan sawi thei a chiang. Independent MP pawh engemaw zat an awm dawn, an ṭhutna tur chu independent ṭhutna an ṭhu mai dawn e. Chu chu a ni mai. Keini pawh India lam ni lo, BJP lam ni lo ṭhutna kha a awm ve dawn a, tah chuan a ṭhu mai dawn a ni kan MP chu. Ṭhutna tur hre lo te min ti mai mai, kan hre khawp mai. An ṭhutna tur lamah khan kan ṭhu ve dawn lo, kan duh ve lo. Ṭhutna hranpa min pe ang. Chu chu kan dinna tur a ni tih kan sawi chiang duh a ni. Tin, tunah hian project eng eng emaw development thil hmalak kan ngah em em mai a. Kan han sawrkar ve leh aṭang khan kan tan hian khawvel hi a inhawng ta sup sup mai maw ni le tih turin India rama industrialist lian zawng zawng ten min rawn dawr a, Mizorama hna thawk an duh a, investment rawn tih an chak a, partnership siam an chak a, min dawr sup sup nghal a. India rama industry lampang Chamber of Commerce kum 100 chuanga upa te, mi hausa hlir a, anmahni company pawhin Mizoram budget ai tam tam nei ṭha ṭha te, chutiang khawpa company lian leh ropui te, chung intel khawmah te chuan khualliana min sawm, min sawm ta mai a. Engatinge ni aw ka ti. Kei engmah ni lo, hriat pawh nei lo, industry lam phei chu hre reng reng lo. A Mizoram pawh no industrial state tih la ni bawk. Heng industry lian ho hian heti tak maia inhmelhriat ṭhat an rawn chak le aw ka ti a. Chutiang chiahin khawvel hmun hrang hrang aṭanga ambassador awm ho ten lawmpuina lehkha min thawn deuh vek a, thawn satliah a awm a, Mizoram nena thawh dun an chak thu an sawi reng zel a. Tiang chuan foreign-ah te min sawm a, lo kal rawh, chuti kha ti an ti a. Hei tun hnai mai kar leh lam lawkah pawh khian khitah Taiwan-ah khawvel pum huap mau lampanga khawmpui lian World Bamboo Congress an ti a. Chuta tel tur chuan kan nupain min rawn sawm a ni. Amaherawhchu inthlan lai nia kan hman dawn lo va, kan pha a. Tunah hian kan minister te Russia ramah te, America te, hmun hrang hrangah sawmna an dawng a. Kal rih lo phawt ro, campaign tul kan ti a. Tiang chuan kan tanin khawvel hi a inhawng a, India hi a inhawng a ni. Chung zingah chuan engtin nge ni ang tih kan ngaihtuah a. Zo International Conclave i nei ang kan ti a, chu chu kan buatsaih dawn a. Mizo rama mi, Mizorama cheng lo a pawn la awm, khawvel hmun hrang hranga awm ho, chu chu kan ko khawm dawn a ni. Chung ho chuan an awmna ram ṭheuhah mi hlawhtling tak tak an ni a. Eng nge chung ho chuan kan ram tan tih theih an neih? Engtin nge kan tan an ṭangkai thei ang tih sawi hona tur kan buatsaih dawn a. A buaithlak viau dawn chuan online pawhin kan ti zawk mai thei a. Tiang chuanin fimkhur takin kan tana ṭha lo tur te kan la lut ang tih hlau takin, min chim lo tur te an lo ni palh ang tih te hlau takin, fimkhur takin kan thlang mek a. Chung chu a inhawng nasa ta em em mai ni. Chung chu bawhzui ngai hlir a ni. An project la chu an lian thei khawp a, sawi ta mai mai la. Asian Bank, Asian Development Bank hotu nuin Aizawl-a lo kal a, rawn kawm chu ka duh e, a rawn ti a. Hman deuh khan. Eng nge ka ti a, mi sawipui a tum, project lampang a ti a. Chuti a nih chuan kan secretary te, kan chief secretary te nen in inkawm hmasa phawt ang a, in inkawm zawhah kan inhmu dawn nia ka ti a, a lo chho a. A hawn dawn hnaihah kan han inkawm ve ta a. Eng eng emaw kan han sawi a, kan ram kawng te siam ṭhatna tur ṭul thu te, kan leilawn te reng reng motor ritina a zawh ngam loh vek la ni te, bazar ṭha nei lo kawng sira la inpho mai mai kan ni te, thil tam tak kan sawi a ni. Tah chuan project pakhat hi vaibelchhe 1000 ai tlem lo ni thei se kan duh a ti ta mai. A van buaithlak em ka ti a, vaibelchhe 1000 aia tlem a nih kha chuanin kan ti vak mang lo sin le ti ta daih mai a. Keini nuai 20, nuai 50, nuai 100 ti te te kan mamawh kha lo ni si a. Anni khan che lian rep rep khawp mai a, hetiang chu kan thlir ve lo vang. Khatiang pui pui kha chu keini tan chuanin khatiang tam tak kan mamawh lo. A tih dan kawng hi zawng ang kan tia, tunah hian a tih dan kawng te kan zawng a, kan inbe chho mek zel a. Chung kan sawi duahna chhan chu, kha ka bawhzui a ngai a ni. Tunah chutiang bawhzui tur chuan kan minister te hi Delhi-ah hian zin ta reng mai sela, helaia an department enkawl te khang khan a ṭhuan awp phah thei a, a uiawm a ni an hun kha, sum leh pai te nen. MP kan neih erawh chuan, chung MP chuan engkim Delhi-ah awm chilhin a lo bawhzui mai tawh dawn a ni. Kha kha MP neih a ṭhat em em na chu a ni a. Amaherawhchu party dang MP thlang tling ta ila, kan tir ṭha thei vak pawhin ka ring lo va. An bawhzui ṭha duh vak pawhin ka ring lo va. Chu chu a buaithlakna a ni ta a. He laia ZPM kan lo sawrkar ve lai na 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 hi chuan ZPM MP bawk kha mipuite hian min pe leh ulangin a zar zo tur a awm ber ang tih kha kan ring a. Vawiina inbialtu MLA ngei pawh hi MP inthlan hnuhnung ber 2019 helai biala lo campaign-a a sawi dan kha a video hian ngaihthlak tur a la awm reng mai a. Engtin nge a rawn campaign kha helai bialah khan? MNF sawrkar thlawp lo tur MP